Ole Hranghlei Tumkawng Pasaltha Lianvunga bungkuana kan lo kirle ta bial tlang khuate mang anga siama an nei thil hlu roksaka ralti taka siam tu thangvoka Pasaltha te laka chuan harsa em lo takin an chan him theita a Lianvunga le ra chunga te u naw chuan thangvoka Pasaltha te chu tuma zu alovin an that mang veka chutia dimdoina tel hau lova an lo tukdol nu chuan lalle mi puite chu Lianvunga le ra chunga te chunga chuan an lom ema chuti taka tloma an lo siama wang chuan an khuwa chu thangvoka chuan adu du'a aron ti ngam an ring to lova ti chuan Lianvunga le ra chunga te thian dun chu an du sakron ta em loma chutianga du sakna tin reng donga za le ngai san an ni na chuan an ni Lianvunga le ra chunga te pahni om chu atinuam lovin mi chunga lenga mi tena za taka an han ma chonte tlom le thunhuai rol taka an han be thin te chu hre om an ti let ling jok lawa chuwang chuan chutiang taka an laka an thatna du sakna te an laka an in pha niam na te chuan tok chin nein an zolpui koma an ni aya chung chuang le chung nung za kai ngoi anga biak le han chon vel chu ti to lo ram turin an thil let lom hial thina ma se chu ti chungpo chuan an za na le du sakna chu thangvoka mi te chuan an lan tir bang lova an laka chuan that an chu ol pha chuang hau lova zan khat chu zan ri ei kham zolbuk kai a hun nai chho ti hian Lianvunga le ra chunga chu bial tlang kholal ro lian chuan a inakal turin tlang au hi aron ko tira chutia lal mewin a han ko ta chu cho ei kham thut mon po nei lovin lal in lampan chuan an in zui chuak dun tak nga la lal in an thlen chuan lal pa ro lian chuan mel kang hlang lo tak hian alo chona a mela chuan ril ruha na le veiruk nei ti hi a hriat em mai boka thut mun te an han rem fel nu chuan Lianvunga chuan lal pa enge ni nang mewin ilal ina leng tura min han ko chan hi ni le ti in lal ne na leng tura asom chan chu a han zot ngal tong maya lalpa chuan engdang ani love thangvu kami te kan lo ro chungcha nga khan thangvu kalung adam theilovin indova inrun kher zong katilo ma se kami te ilo rot aya imi khwal pani Lianvunga le ra chunga te kha ka ne na ron ti ro chu ka Pasaltha te thi na laka an thi sen mo I phur lo na tur le I him na turani ti in alaka ka khuwa a him na turin nang ni hi aron ngen cheu ani engtin nge mo khati taka kan lo rot ne nuwa po atlom zok le dol zoka tang lova achapo na lak atanga a in mu chua thei mi lo mai ni ti in thangvu kan an ni thian dun chu a khuwa a tir tura aron cha thu a han hrila Lianvunga chuan chu kan chunga phubalak achak viau aniang mo a han ti le a lalpa chuan enge athil tum ka hre hau lo mai ma se vuale wang anga a eng thama min langai hau lo chu ani hi ti in achanga a han chol det nu chuan akuta in lu han hlo tura tir cheu zong karem ti hau lovania chu wangin eng ti kong zonga ruam man na han siama eng tianga amiron thon na hi chan le chi nge ni ang ti konga in thu le hla ka hre du ani a han ti zom le zata Lianvunga chuan ami te kan lo rot konga khan ke ni hi arwa man tu kan ni ti alo ria ani ang mo a han ti le a lalpa chuan chu ani ke point makkati em mai ni a Pasaltha te ron che ro wa thin hi kan lo thla zalen thin em maya an du dan dana an om reng thina wang le an du a min rok thin na khati te thuta kan han chang let kha chuan puitu le chantu kan nei ani aring ani chek ang khamituk le maya khan mi khwal tu ti hriat lo lalboya ina an thlenga engthil poimo ron ti po ni si lova atuk zinga hole tamai thangvuka khomi an om ani ome a han ti le chuara Lianvunga chuan puboya chuan soiturte anei lom ni ama chu I kom to em a han ti le zela lalpa chuan ani po ka kautira aron thleng ve trep to ang ati lai mek chuan e khai kha inva za om khep khup ve
ti le lalboya chu kongka aron rul zui nga la lalpa chuan mi che soi chu ko ai nan hnai ti zong zong in ei zo mai don alom le ti in alo chon ngal zata lalboyan thut mun a han rem lai chuan khon bol upa te po an ron lang trak loma khon bol upa te po an kim to ti chuan an lal ro lian chuan ole hei thang vu ka pasal tha te kan lo rot chung tanga thang vu ka chuan lung oi har ati a ka chunga athin arimin alung oi na tok a mu ma chuan ngoi atum hau lo maya tuna po mi aron rum thain chia po alet ni in aron tipung luai maya chumi pia a pasal tha te laka min hum tu kan khwal pasal tha te hi a hne na tir turin min ron ti a chutiang ani lo chuan runa min ron vo hial ani chumi konga chuan engtia ruam man na han lak puya engti konga he boina hi chinfel chi nge ni ang indo han ti donila anni kholian le silai nga zo khuate zong keini han tlom chi rual anni silovin nu naw torna le poi soi lo thi na kan thlen treu mai don box si nen a han ti dapa aril ru chu a ha in ve anga hle ani ti chu a riat ema chuta midang an ron tong vele ma chuan boya imi khwal te kha eng ti chi a ronjin mo an ni le ati zom le zata lal boya chuan an ronjin chan ber ni a ka riat chu eng emo ron chian tum an ang ber mai vunga te thian dun chanchin reng mai kha min zot ngun maya mi khwal an ni ti eng tin emoni an lo ria po anima na a han ti a lalpa chuan alo ni ngei don chu ama a eng tin ma a lo tingam ngai lovina khatianga chet kan han tho thut mai kha ngai han ti thatna chi zia jang ni hek lo le alo ti bawa lianvunga chuan ole engkim ani dan tur ani vek to a in khuwa in tora in chunga chiat na a thlen don ai chuan ruwa man na dang han nei chi ani nem le thang vukan ati ang ngei chuan keini pani hi ama muthur chuan kan thok ani mayang chu in rem na po a thlen pha zok lo the ania a han ti a lianvunga thu soi chuan lal in chunga om ho zong chu soi tur po nei lovin angoi tir thup hloma a chan po anni awanga lianvunga te thian don din mun lo oma an han om ringot tur chu an ngai ngam chi alova ma se chu tiang ani lo chuan a thin rim ri khlak nan thang vu ka chuan an khuwa chu aron run ngei an ring box si chu chuan engtia ro man na han siam chi nge ni ang ti avai tir em mai ani chuta lal chu ron tong le in e khai chutingotin in nun hi ral muang lo le thi na hnaya kada don hau lo a han ti a angoi le wang nu chuan palai tir ila in rem na kong zong in an pasal tha te kan lo tha sak aya sialin ral i han tum chin photang ati zom le nga la lalpa thu soi chu tha an ti tlang viau na a thang vu ka chuan alo pom an rin chi alo awangin chu thil chuan a thin rim a kai tho zual ting mayang ti chu an hlau ru em zoka chu wang chuan lianvunga chuan min tha tuma min cha ani ka ring tlat lo min tha tum chu ni sela kha thil a thlen tuk loka khan kan chanchin hre chiang tura midang ron tir lovin pasal tharual tam tak nen aron run to zokang chu wangin kan han kalange eng chi ange aril ru po riat achak omalom le ati a lianvunga ruam man na bak chu thil dang han zon kol chiam po tumma se atluka tha a om chuan lo awangin eng po thleng don sela an ma ni an in huam ani chuan chu kaltlang pui mai ni se an titlang ta a atu khuwa alo war chuan lianvunga le ra chunga chu thangvuka kholam panin engpo an chunga thleng don ma sela bialtlang khomi te himna tur ani don phot chuan an nun hial po lan hre lovin an kalta ngat maya nilenga an kal nu chuan thim theta hian thangvuka khokot chua chu an thlengta a khochung an han lut chu an rin ai dain thangvuka khuwa chu alo nuamin alo lian em maya ro lian tan chuan han do ngam chi zia zang ani hau lo reng ani ti an han mu chuan an lo tlom em mai po kha a om an ti pui hlia mai ani lal in panin an kal zela lal in an thlenga a chunga an han lu chuan lalpa thangvuka chuan tu tenge an ni alo zot fara lianvunga chuan ro lian na hne na ami cha
ro lianan atir Lianvunga le Hrachunga te an ni thu chu a han hrila chu thu a han hriat chuan thangvu ka mel chu a phok deuh hra maya makti le oilo mel hial zawk chu a pu deuh hau maya soi mai tur po hrelovin a ngoi ran maya chuti lain khonbol upa te po chu makti in an lo ka hau hlom boka rei khat an ngoi wang nu chuan lalpa thangvu ka chuan chei romo karua manna ti chiatin a om ta der mai hetiang em a hoisen hi in lo ni wang ani hi ka pasal tha chuan vor khati zatin nun an han chan tak ni a han ti a chek tlak mai boka chumi zo a rolian chuan nang ni hi aron tir cheu ka ring hau lova chu tak chu a khuwa runa tan ka mangang ka lo ti me ka sin ma se karin lo takin in ron lang ta si a atir ni lovin nang ma ni thu a ronkal in niang mo a han ti le a Lianvunga chuan in rem na beiseya ronkal sakkan ni helaya lusei nam tlem te in oma indova in run thampo in nilovin chia khon le in rigrap turpo in ni heklo ti in zam map lo hian lalchu achang fia kak maya lalpa chuan enge ti ila mindu heti khopa kholian hi kan ni ve to a eile bar tharkonga ramtha kan nei to mangbar lo nen an ni hena ka khuate an tram aya eitur handil te zong thilpoi vanisu ti in alo changa Lianvunga chuan in rema an khuari grab to lo turin ka du che ani a han ti le a lalpa chuan chu zong ka thu ani a han ti bul deuh ngut maya Lianvunga chuan rem na thu hona kan ho don lo ani chuan ilal in chunga hian kum khuwa a i thla tena an laron soi chon tur thil hriat reng tlak kan ti nge yang a han ti tha cheu maya lalpa chuan chu kalal in chunga min vauti na em ni ti le aral thuam omna lam chu a han mel ral maya Lianvunga chuan kalulak tuma min ron cha ini chuan chu aya in remna i thlan chu a fu berang a ti le zela lalpa chuan Lianvunga mela chuan ati mai lo ani ti le engpo ma chon a in ring ani ti a mu chuan a hu hanga chuan a zam ta dewa chu khonbol upa pakhatin alo mu chuan alal in chunga nge i han vo ngam velamo khoi nge ni keima hian ilu chu kan la nge ti le Lianvunga ron khoi chu a han tum rok maya Lianvunga chuan han tum chin ta che ti le asilai koma a chala lo chut chu a han rual chor maya a chuna bokaniang khonbol upa chu arak thot maya chuata chuan a thal thlora a chala tang chuan thisen aron chuak ngal ngo mai boka chuta Lianvunga chuan engpo huama aron thok kan ni a adu chu han chele ula fam khuwa a ka nuk lut vekang cheu ati ta cheu maya chuta zet zong lalpa chuan ole hetiang taka hoisen le ngongol hi kala thengai lova mu po kala mungai heklo ani na taka chuan inlu lolak katum ani a ma se mi hoisen te hi kamiza berle ngai san ber ani awangin in ron lantir atang khan karil ru kathak dai to chuwangin khwal tha thlenin kalo thleng cheu anga rolian anen po in remna saui kan tan ngeyang ti katiama cheu ti in alo in rol thuaya chu thu chuan Lianvunga le Hrachunga chu ati lomin an kal chan ber a hlotling chu an hlim dun em maya atu khuwa alo war chuan chanchin lom om tak honin Lianvunga le Hrachunga te chuan bial tlang khuwa chu an pan le tawang wanga hun alo herdewa thangvu ka po in alo tiam angein rolian chu saui atan pui ngeya chuta china chuan an khoni chu an in thian tha chhota ani chutia thangvu ka le rolian te an in rem ta ka chuan Lianvunga le Hrachunga te po in ngai tha takin bial tlang khuwa chu an chua san ve tari a Lianvunga le Hrachungan bial tlang khuwa an chua san nu a sang khoma khuwa tia rep an thlen chuan chongji ka le sang luri te chuan an lo lom em maya chuti rualin khwal thu thang atangin chongji ka chuan Lianvunga nu chu zahuma ro rel na hnuaya khohar takin ama te a mei thain a khosa ti chu alo hreve to a chumi pi a chu mun chu ama khuwa le apasalin ro arel na mun nge ni thin ma se
tuna chuan eng boruak thalo emo a om chho thin awang chuan zachonga laka chuan anun chu a him rei don lo ani ti chu a hria a chu wangin Lianvunga hna anu chu arang thei ang bera a hna cheng tura hruai turin atur zui ta ngala Lianvunga po in chongji ka thuron le atur na thu chu a ma po a alo tum ruk reng le a hun nei masak bera ti alo tum ruk reng an ya wang chuan akianga khosari tura anu hruai chu na masa bera nei atum ta a kong arwa manzong zong chu ra chunga hna chuan hrilin ra chunga po in zachongan a in thiam thu mu a chet alak le ma nge ya Lianvunga nu himna tur ngai tu chu na masa a nei tha ati thu le chumi pi a ama khuang nge chu zahumalak atanga arang thei ang bera chua apa phuba lak thuaya chu khwa a chuan ama nge lala athut wat chu ati tur masa ani ti chu a hril ve boka Lianvunga po in chutianga ama khuang nge ya midangin ro an rel rei ta chu a eng hel hle to thu le zahuma po in anu chu a hriat to dona wangin ama ti tlom tumna manrua a alaron mang thuayang ti chu aring rudeu tlat boka a chan chu zachonga hian chollen atum don lo ti le a in thiam thu aza sak awanga chol ha tama a in thiamin chetlak a hun to ati vele chet langhal mai thei tura in pu cha rureng ani awangin anu nom sakri na chu akum hlundon lo ti chu angai tu a arang thei ang pera anu chu akianga hruai tur chuan ruwa manna asiam ta ngala chutianga ruwa manna asiam ang chu Lianvunga chuan lalpa sangkhuma hna a hril veka anu chu hun rei lo te molpui khwa alak le chunga a himna tura akianga akhosak phalsak turin angen zui ngal boka sangkhuma chuan Lianvunga ruwa manna te chu uluk taka alo ngai thlak nu chuan chutianga anu ladam reng mel makianga a hnu chia rei lutuk chu alo dem lek zok hiala chu wang chuan arang thei ang bera anu chu mel makuta athi ma nge ya a himna zon sak turin alo tur tet ta lo zoka chutiang ani awang chuan Lianvunga po in hun rei rial lova anu hruai tura chetlak ngal chu atum zui ta ngala ti chuan le tu khat chu lalpa in midang a khodai ngul zinga amirin deuh te chu Lianvungan anu a hruaina a puibom tura ati chu Lianvunga chuan ral run tura thok an ni don lo awangin ra chunga nen chawa an kal chu tok ati thu le midang an tel chuan anin nuk nok mai mayang ti a lo thon jok thu a hril nu chuan an ral thuam fam kim nen molpui kholam panin Lianvunga le ra chunga chu anin zui chuak dun ta thau maya nilenga an kal nu lenglen ar a khuang chia to ti chuan Lianvunga le ra chunga chuan molpui khokot chua chu an chuang chuak ta lol maya Lianvunga chuan mani khua a po kami khwal rui to zok ani hi a han ti deuh sapa ra chunga chuan imi khwal rei to don hleinem alo ti le thuaya Lianvunga chuan ole kan na chu i han zo wat don ang miang ti le kho chung lampan chu arwal ta ngala ra chunga po chuan azui ve ngal wata thamang lai ania wangin khua chu athim thale a chu chuan Lianvunga le ra chunga te chu athupin mi te po in ramwa kho emo ti in an lo chik lem lova an mi to te po in an kalpel liam ve mai zela chutianga kho chunga an walu nu reivak lova in pakhat kota an kal lai chuan Lianvunga chu ading chota thom angai thlak wang nu chuan an ma ni nge an lani e ti sap pa a leika a lon kai chu a rol ta ngala kong ka bul atang chuan pado kong mi hon u a han ti sapa chu vele do kula nu pui chuan kong ka aron hon sak thuaya in chung an han luta do kula le anu puin Lianvunga mel an han muthut mai chu makti le ham hai mel tak hian engma soitur po hrelovin an kadun hau maya chuta do kula chuan vunga nangma ini tak em a han ti zui ngal sata Lianvunga chuan o keima ka nialom in lo dam thinem ti in achanga do kula chuan kan mi sual za chonga wanga hetianga lelfa pawak vai mel kan mu chu
ka hnuk te lam lam aul mai done ti in alung chu a cheti ti tamaya Lianvunga chuan e khai khatin omai te su tuna hian kanu roi tura ron thok ka ni a zachongan alaka kut alek ma ngeya a himna muna da ka du ani a han ti a dokula chuan inu chu tuna chuan zachongan atiam angin ama chawin a khosa to lo boile sal som don lai mai a pe a nuam sa takin lalmual akil to alom ti in achanga Lianvunga chuan ani chuan a ina kankal arem don lo aniang mo a han ti le a dokula chuan rem hau lawang ma se mu indu chuan ati dan a omang lian ki mi hian lenga han som sela ani som na zong a hnial hau lawang ti le liani lalnu chu lenga han som to khai ati zui nga la lian ki mi chuan eng thu dang ma soilovin Lianvunga nu in lam chu apan ngal thuaya lian ki min Lianvunga nu in a thlen chuan Lianvunga nu chuan tapathu in la alo kai dal maya lian ki mi alo mu vele chuan e khai thiani nangte lol chu enge iron ti ve te khiata ti in alo chon ngal thuaya lian ki mi chuan ithil riat du le mu du deuh tur ka kola chu ron enin ron mula ti in ka ron som che ani hi ati a Lianvunga nu chuan chu ti taka poimo chu enge monile ti te izuk chuk thlazui nga lang miang ti le ala kai lai chu ada arwala an in zui chuak ta nga la in an han thlenga an han lut chu le Lianvunga nu in afapa a han muthut mai chu apan nai ngal ruaka zachonga laka tangin itlan chuak le ti kalau ria a ma se idam nge dam lo ka rezui talova I chanchin hi khwal thu atangin kalau ngai ven ve reng thin ma se engma riat ka nei zui talova enge heta iron ti helai mun hi itan aral muang lowasin ati zui ngal zata Lianvunga chuan thutam soina hun a omlo tuna hian zachonga hian I thi na tur thu kengin mi aron tir trep to ang tuna po hian a in thiam pakhatin hun in herdan adik hun ngak tura ati awangin katlan chua nu khan aron zuin aron that ngal mai ri lo che ani kha tuna hian zachonga hian achol ha dam hun chung hi a mangral trep to anga keima mi ati hlum thei ta silova athin rim chu ilaka hian aron truan ngei don ani chumi ma a I him na tura ka kianga roi che tumin karon thok ani a han ti a Lianvunga nu chuan chuwang chu aniang mo ngam pataka ka oma kalau rel bo san lo nan kalaka that alo chua tir ni chutiang ani chuan ikianga om turin ka zuyang che a han ti a Lianvunga chuan I thuam le I ro poimo deute han khom la zanlai ar a khon tika kot chua iron kaldonia ta chuan kan lo nga kang che ati a Lianvunga nu chuan niang miang ka han in siamange ti le in lampana kal chu a rual ta nga la anu aliam nu chuan Lianvunga chuan ti hian kanu hi ka han hruai photanga zachongan chet aron lak ma in ka khua hi neile le turin ka ron thokang chunglam le ponlam atanga kan be ani chuan zahuma hi kan chuakin he khua hian laldik takin ro ka rel thei to ang a han ti a dokula chuan chu hun chu ka thil mu chak berani zahuma laka hian khomi hlun ho chu kan hel ruwek ania khua iron lak dona chuan iral rel dan minron shilanga chunglam atangin kan lo pui don chenia alo ti ve boka chutianga an ti chung chuan zan alo rei ta der maya mi po an mure to boka ti chuan Lianvunga le ra chunga chuan anu lo ngak turin kot chualam an pandun ta a zan lai ar khwan zo nu chuan Lianvunga te lo bei sei ang ngein Lianvunga nu chu doron phurin kot chua chuan aron lang ve ta a anunga chuan aboi te zinga amirin em le ama enkol tu ber mei chetlei rol felmel tak chuan aron zui ve boka kot chua chuan reipo khomwang lovin sangkhu ma kholam pan chuan anin chom zui ta nga la mei che chom an ni boka an chak thei lovin zan khua a tleiwar thaka an kal nu a sangkhu ma khua chu an thleng ve chawa Lianvunga ta na chongzi kan a sak ama ina nge chuan anu chu a chom lut ta a in chung an lu a anin nga fel nu chuan kanu
tuna chuan I him to I Khawngaih ya ro I rel hun tur ngakin ha dam takin I chol thei to ang a han ti sapa chutia Lianvunga te ina thom a han oma chuan chongji ka le sang lori po chu an ron lang ve ngal vata Lianvungan anu dam taka aron hruai thei chu an lomin artuite an ken sak boka chuti lain sahuma kholama ve thung chuan jing alo ni in Lianvunga nu chu a om lo ti le khoilam panin nge a chhuah ti chu a boy te zinga tuma hria an om lo awang chuan zahuma ril ru chu anuam lo em maya azong turin ami te chu atir chuak nga la ma se ni lenga an zon nu po a thom ri wa engma an hriat lo awang chuan beidongin an kir le hloma chu chuan zahuma ngai chu ati thalovin Lianvunga nu a in phen na ber a om tak lova chuan lau na le ral tit na in a khat ruta tlat maya Lianvunga chuan adu huna aron run thei ti a hria in chumi zan atang chuan ralveng ada a khua chu him taka a om thei nan a fim khur ta ngal em mayani Lianvunga po in anu ber akianga a om to awangin apa in asa chua apian na le seilen na khua chu midang kuta a om reng phal to lovin arang thei ang bera laklet tumin ruwa manna asiam sau maya chu arwa manna chuan zachongan sala a roi bang zong khua a la om te chu thurwal pui phota chumi nu a pon lam le chung lam atanga khua chu lak ani a chu tiang tur chuan zachongan anu a om lo thu hria a chumi awanga chet aron lak ma nge a zahuma chu ne ran angai ani ti hria in aril ru chu a man mo ru em maya chuta le lal hne na kalin zahuma run atum thu le athil ruwa mandan zong chu a han thrila lalpa chuan email ma chu ka mail ma ani a ikianga omin kadau pui zelang che idu angin ruwa man na chu han siam ta che ti in engkim chu akuta alo ngat veka lalberin chutianga akuta engkim a han hlan veka chuan ami te zinga pakhat chu belam zuar anga molpui khua a tira khomi le salun te ne na khua chu run ani tur thu te chumi huna chuan chunglam atanga an lo pui dan tur te chu hrilin thuthon ken tir chu arot ang chuan lalpa chuan a khomi te zinga tong mang thiam le fing deuh mai kap thanga chu tha in a hria a ti chuan kap thanga chu molpui khua a chuan atir ta ani kap thanga jin chu kar khat don a thang nu chuan engkim an thu cha ang zong a hril vek to thu le an lo in pe vek tur thu chu aron hona ti chuan zahuma run tura an in pe to khat to em ti ngai to in an ral thuam nei ang te chu an han en kol hloma ma se silai an lo nei mangder lo chu ni in chu wangin zahuma khua an run na tura silai an momo don ti hria in sukte ho runa an silai man sak chu na masa a nei phot an ril ruk ta a zan alo ni a zolbuk kai tlangwal ho ne na chuan Lianvunga chuan apa thang hlira le akhua te chungchang tho chu thutak zet hian a han soya malak atum dan le ruwa manna anei ang chu a han soi dap boka chumi zo chuan an khua chuan silai engzat nge an kol ti hriat adu thu chu a han soi le a ti chuan silai nei chu in soi zung in silai nei chu an hriat china mi somthum or chau mai an lo lani a Lianvunga chuan a han ngai to a in zathum lai khuwa ve lem si ina silai chu ti zat lek an han kol chu mak a han ti deuh dona ma se retheile pachia te pem khom an tamawanga in ding po tam thei an ni thu chu angai to a ti chuan silai an nei thei dan tur chu angai to zui le ta ngala chuta zahuma khuwa kholian tak run tur chuan silai kan be tham deuh em maya chu wangin silai kan nei bel thei nan kan chak sukte khi runila an silai I han khom sakang ukhai a han ti chu tlangwal ho chu an lo phurin sukte ho run chu an phurhlom em maya Lianvunga chuan na traw a tre lo lai ani boka naktuka rammu in kan chuak ngal mai don em niang silai nei rammut na a kalve thei lo tur chuan kan thian rammu a kal tur te kan ho tir don nia silai phung som thum nen tala kan rammut lo zongin
kan hlo cham ho pal hlo da nge a han ti le char chara tlangwal ho chu an phur hlom em a an phur lu tuk chu an ho lua hlom maya jing alo ni a tuk chuan ei kham chuan sukte ho runa rammu tur tlangwal somnga rual the tho chu kot chua chuan an chuak khoma chung ho ne na chuan Lianvunga chuan silai ron pu chuak chu mi engzat nge an ni a han chiar le den dena avain phung som thum le paruk lai mai chu an ni a ti chuan muang chang lovin sukte ho khua chu an pan tawang wanga muang chang lo le chol ei po nei lova kal an ni boka ni atlang her ret ti a chuan sukte ho kho pakhat in zanu fa khua oma lian kho thlen ma dewa lui lian tak tuipol an ti chu an thlenga vaibel te tran an han tum hloma ma se Lianvunga chuan e khai thian te u kan chawin kan thlan po asatlang viau to na a ti te u I han in sangmar le hretila luira le lama son kan thlan sa te ti dain kan chol ha dam don nia ta chuan ralpo kan rel zui ngal bok don nia heimo kan leizo to la pen som ni som thum liam ani don lova chumi chung chu kan ke hian min la zo emang chumo a han ti a chutia an Lianvungan a han ti a chuan kan la chaw love lei chu I han kan ma sa jok ang u ti in ra le lama chol tur chuan lei chu an zo phei ta sapa ra le lam an thleng phaya vaibel te zu a an thut thlan dai sei lai chuan Lianvunga chuan le ka u le naw ka thian thaber te u hei hi karwa man na chu ani e kan ram mut chan ber chu silai atam thei ang ber hon ani kha chu wangin meichia naw pang le tar hovin kut an tor emo lau thlawara siam kher kha atulin ka hrelowa chu wangin sukte ho silai atam thei ang ber kan hum ho thei dan tur atana thaber ni a ka riat chu keile kan u naw pa ra chunga hi sukte ho khua chuan kan han khwal pang luanga ti chuan sukte lal han chai kolin a Pasaltha te ho kan han in tir don ani ti chuan nangnin sotilai kong sir tuaka lungbui phena son min lo changanga luya kan zon thlaka min ron tu ten in lo chan na mun an ron pel kim huna in lo ka phlum phiar don nia ti chuan lui kama son kan silai le fungki hi lui kuang ko panga son kan man thei ngal mai turin in lo tung bok don nia a han ti chara an zinga pakhat chuan engtia che than lak nge I tum dan ni a ti in alo zot wara Lianvunga chuan chu zong han soilok mai thei ani lo amun han thleng phot ila kan suktelal pa mit meng le chezia atanga a huat ber thil han to dan ngai to chua ani mai chu zong a thlen huna kan lein hril don nia ti in ngai nat om tak hian anui saka chumi zo chuan e khai an kolo na tur dal thei ala om tlat mai ti in lei chu a han mel wanga a po na hrui chu a chat ta mok maya a thil ti chu midang te chuan a om zia an thret sia lo na in om ze nei lovin engma atilowang ti an rin awang chuan engzo nama an zo zui to lova ngai sang rutak hian an thlir thap loma chuta le chunga kan suktelal chai kol tur chuan I han thok chuak ang miang ati zom le ta zata ti chuan sukte ho kholam pan chuan an in zui chuak dun ta thau maya Lianvunga le ra chunga te pani in thazau le in ring tok taka an in zui dun thau chu an liam ta mo ti chuan wal upa than newa chuan kan thiana hian engruam man nange mo anei ni don ni sukte ho in tir a han tum ngot mai chu ani a huai sen thlak mangte e a han ti chuara za chhona chuan ani hi zong midangin an nei velo fin na ruk a huna man mai tur hi a kol rewa ati dan tur hrelo chu ni sela hetiang hian ati top nang aluti ve thoi boka boliana po chuan an tum lo dana thil thlengin an ma ni zok hian an nun an va hlo pal reu ang ti po ka hlau hlel lo ve silaila an pu hau si lo ti in angai to ruk riau thu chu aron soi chuak ve sap boka ti chuan eng emo soya an ti nu chuan Lianvungan a chaang chuan an pi a lungpui lian pui mai kong tuaka om phe na chuan
a le lam ton tona in thenin sukte ho lo kap tur chuan an lo in ring tan ta nga la le lama Lianvunga le hra chunga te po chuan sukte ho khua chu an lut ta thau maya zoi muanga kalpa chuan an lal in om na mun le kholai dunga mi hring chet vel dan chu an zir chiang pa zela reilowa lal in mol chu an thleng chowa lal in kot atang chuan lal in chunga lu chu an han dila lal ina an han lu chuan sukte lal chuan engti tura ron kal nge an ni ti le lu sei ho run atum mek laya an ron langam chu mol ati ziate amitang an ni ngal thu le atuka an lu alam tur thu chuan alo ti thai vela Lianvunga ero chuan sukte lal mit menga tak chuan enin athu soi chu ati thai na mai ani ti chu a rethiam ngal veka ma se chu sukte lal tong kam chuan athil tum len na konga apui em awangin ani po chuan alu la tura ron thok ani thu chuan a chang let elve zat mai boka chutia mi khol satli ave mai na alal in chunga alu la ka a han vo vel chu fiam thu ma ni sela apai dai thei tlat lova chu Lianvunga du thu sam chi alo ni le zel boka chuta suktelal chuan a khon bol upazinga lavalai le chakmel ber nena chuan heng mi khwal chaltlai pahnih hian mi an hrechiang lo ani hi phuarla an lu tan turin pon a son wathlung dun ro ti in thin rim zet hian thu a han pe a chu vele Lianvunga thu chu ron in per tho at maya a chempui hriam zet mai ngal mulbo ru chum mar thei khop chu phorin zarang taka che chuak ngalin suktelal khon bol ngonga tak mai chuan afik ngal mok maya chumi rual chuan alu tir atanga alo mel ruk ran to banglaya sajuk ki hreu moi em mai kakara tukuli in kham hlum nar le akianga fungki cheiran in khai chapo ar chu avaban ngal thuaya chuta chunga ralu kha charla tlan ro le ti in a au thata chu vele ra chunga chuan suktelal khonbol lubung chuata let mengkur mai chu charngal thuaya lal in atanga tlan chu chu a rol ta ngala anunga chuan Lianvunga po in chak deuh mai hian a chuak ve ngal zata ti chuan sukte ho kho chunga chuan an local na lampanin an tlan kir dun ta pur maya suktelal ina ve thung chuan chutianga Lianvunga ten chet an lak thut chu an rin phak pi alam thil ania wang le chet an la hun chung chu a reilo em awangin ei po an ti man ma hawin Lianvunga le ra chunga chuan lalmual chu an lo tlan pel diam to a suktelal pa le khonbol ten engtin nge chet an lak chhun zamang ti ngai to tura thil thlengin a thon a chung chuan an lo tlan thui man fe to a chuta suktelal chuan ka Pasaltha te ko khomula khang miswal pahni kha zuin an lu ron hon ngei ro se ti in avin tur maya chuti lai chuan Lianvunga le ra chunga te thian dun ero sukte ho kholai dunga chuan ko chua lampanin an lim dun pur thung maya an ma ni lo mutu te la in ra chungan lubung khaya Lianvungan silai kenga anung lam thum om vela chak dawa a lai chu Lianvunga chuan ra chunga chu man tumin alu khai chu lak sak tuma memo ti in dingla isilai khan kap thlumai ta che dingro atlan thui ma khan kap thlu throi jok ro ti in Lianvunga chu tran em hian an lo aw lo hloma chu tiang reng chuan tu ma in an lo ti buaya om lovin kot chua chu an tlan thleng dun ta thuai maya kot chua chuan an han ding data sukte Pasaltha hovin an ron zui hlomem ti an han ngai chang hreta ma se chuti maya an ron lan lo awang chuan an ron hun ngakin chol ha dam pa in an han ding dun le ren ron phota nakin dawa chuan sukte Pasaltha somthum rual silai keng tha hian man mo zetin an ron tange ya chu an mu chuan an ka phak si lo ma se an thom an thriat tur si hian Lianvunga le ra chunga te chuan tui pol lui lampan chuan tlan chiat an rual zui vele ta ngala thui khat an tlan nu chuan sukte ho chuan an ron chak lo riawa an hriat awangin an hnunglam alan thui theina lai dawa chuan
chau mel zeta indom kun tervel hian an han ding le ria chumi nu reilo te a chuan sukte ho chu an ron lang zui ve le ngala ma se an ron ka man lovin an tlan zui le ta thuaya chu tiang reng chuan tui pol lui chu an thleng thladon nai ta a sukte Pasaltha ho thin rim la chu an ni pahnih chau chu an ni ringin phak ngei tumin an ron tlan chak ve sau boka an tum dan chuan tui pol lui kaina le an zo lai ka man chu ani a chulai muna an kap man ani ngat chuan an tan ka hlum theina hun rem chang ber ani ti ria in lei chu an zo chu man lo nan an ron chak tol mai boka chuta le Lianvunga le hra chunga te po in an thian ten an lo chan na lungpui chu ron thlengin man mo em lovin sukte ho ron mu ngei turin tui pol lui lampan chuan an tlan zela sukte ho an ron lan trak nu chuan tui pol lui kuang chen dona sanga chuan an zuang thlapil ta zuk maya chu an ron mu man awangin sukte ho chuan an tui hleu lai phei chu an du to ka an rem don ti ngai tu chungin akap masatu ni in chu ni mai hian an ron tlan chak sot hlom le a kar lova an thian ten an lo chan na mun lungpui chu an ron tlan pel kim ta dia ka chu vele Lianvunga le hra chunga chu an kap manang ti lavin an lo chan na mun atang chuan an ron chuak rual ngal throi loma chuta le an nunglam atang chuan sukte ho chu an han ka ron tak maya le silai chu apuak throya sukte ho chu an tlu phaka an ka hlum ngal mai lo liam tuar ho la an tre chul mai boka chu vele Lianvunga le hra chunga po in an silai chu ve ngalin sukte ho tal boi lai chu an du an lo thlang nal to mai ani reipo an ka ma chuan sukte ho chu tuma silai met pok man po ve lovin an kap thlup hiara an ka hlum ngal mai lo liam tuara tre rong te po chu an chem hriam zet chuan an sat ngoi mak loma tuma in liam po lovin sukte Pasaltha mi som thum rual chu an chimi phiar mai ani an lu chu an la a an khai thi thluar loma silai chu an han chiara avain som thum le pahni ani a ti chuan lo tling takin khothim chal to noya chuan mei cher chi in an kholam pan chuan an kir le tawanga